M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireninso abale ndi alongo mwa Ambuye lero lachitatu pa 8 February mchaka cha Ambuye athu Yesu Khristu 2023. Chimene mpingo lero ukutipempha nkuti tiyandikane nayenso. Mulungu atinong'oneze ife nkutsekula makutu a mitima mwathu kuti tizimva zimene mawu a Mulungu akutilankhula. Kodi ife timamva ndi cholinga chotani? Nanga inu mumamva ndi cholinga chotani? Abale ndi alongo mwa Ambuye, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu athu oyamba achokera mu buku la Genesis mutu 2 kuyambira ndime ya 4b kulekezera ndime ya 9 nkudzapitirizanso ndime ya 15 kulekezera ndime ya 17. Ndipo uthenga wathu wabwino walero ukuchokera mu uthenga wa Mariko mutu 7 kuyambira ndime ya 14 kulekezera ndime ya 23. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father John Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Za zinthu zimene zimayipitsa munthu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mariko. Ulemu kwa inu Ambuye. Pambuyo pake Yesu adayitananso anthu aja kuti adze pafupi, ndipo adawawuzanso kuti, mverani nonsenu ndipo mumvetsetse bwino. Palibe chinthu chochokera kunja ndi kulowa mkati mwa munthu chimene chingathe kumuyipitsa, koma zimene zimatuluka mwa munthu ndizo zimamuyipitsa. Yemwe ali ndi makutu akumva amve. Pamene Yesu adasiya khamu lija la anthu nakalowa m'nyumba, ophunzira ake adamufunsa za fanizo limeneli. Iye adawayankha kuti, kani ngakhale inunso simumvetsa? Kodi simudziwa kuti chilichonse chochokera kunja ndi kulowa mwa munthu chingathe kumuyipitsa? Pajatu sichilowa mu mtima mwake koma m'mimba, pambuyo pake nkumatayidwa kuthengo. Pakunena zimenezi, Yesu adagamula kuti zakudya zonse anthu angathe kuzidya. Adatinso, zimene zimatuluka mwa munthu ndizo zimamuyipitsa, chifukwa mkati mwa mitima ya anthu ndiye mumatuluka maganizo oyipa, zachiwerewere, zakuba, zakupha, zigololo, masiriro, kuyipa mtima, kunyenga, zonyansa, kaduka, kunyoza, kudzikuza, ndiponso kupusa. Zoyipa zonsezi zimachokera mkati mwa munthu ndipo ndizo zimamuyipitsa. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tili ku St. Peter's Major Seminary, maphunziro amene timapanga moyo wathu wauzimu otikonzekeretsa unsembe. Tidali ndi matumiki osiyanasiyana, mautumiki osiyanasiyana amene tinali nawo amene timapanga. Ndi cholinga chonena kuti atikonzekeretse moyo wa utumiki kutsogolo kuno. Ndipo ena mwa mautumiki amene adalipo, panali mwachitsanzo utumiki wa kuchipatala, hospital apostolate, umene ife anthu timapita kuchipatala nkumakawalimbitsa mtima odwala amene chifukwa cha ululu wa matenda awo amataya mtima. Komanso kunalinso utumiki wa kundende, prison apostolate, umene timapita kuzomba prison nkumakapemphera limodzi ndi andende kuwathandizanso kuti apathanitsidwenso ndi Mulungu. Ndiye panali apostolate ina kapena utumiki wina umene umatchedwa kuti village apostolate. Village apostolate timayendera anthu amene ali okalamba, anthu amene muzaka akulirapo tsopano. Timawayendera nkukhala nawo nkumawapempherera kuti adzitha ndithu kupeza tanthauzo la moyo ngakhale mu ukalamba mwawo,
nkumaonanso kuti mulungu akuwayandikira kudzera mwa ife atumiki. Koma panali utumiki wina umene anthu samaukonda. Utumiki umenewu umatchedwa Mental Hospital Apostolate. Ndimapita kuzomba Mental Hospital, ndipo kumeneku tikamakacheza komanso kwalalikira anthu amene ali ndi ulumali wa mu ubongo. Koma apostolate imeneyi kapena utumiki umenewu unali oseketsa, chifukwa umatha kutheka kuti mwina ukulalikira mawu a Mulungu, ndiye kuti iwo ajawo abale athu a ulumali wa mu ubongo malomo mamvetsera nkuwapeza kuti amba kuvina, ukamaliza kulalika ena nkumakuza kuna kuti ayi a DJ mwachotseranji nyimbo imeneyo idali bwino. Udali utumiki wovuta ndithu, koma pang'ono ndi pang'ono timakwanitsa kumapita sabata ina iliyonse. Koma chimene ndikufuna kuti tigawane lero ndi experience imene tsiku lina ndidali nayo. Titapita kumeneku kuzomba Mental Hospital, titapeza anthu ena akukangana ndi achipatala. Abale athu amenewa akangana ndi achipatala, kwa panali mmodzi amene samakangana nawo. Atazindikira kunena kuti pabwalo pali zinyalala, iyeyo adatenga tsache nkuyamba kumasesa zinyalala zimenezi. Ine tangofika nawo itana anesi nkuwauza kuna kuti anesi, mwamona munthu uyuyu chifukwa chonse wazindikira kunena kuti panopa sipali bwino, munthu amene uyu wachira. Tangomutulutsani, mukumuchotetsa kuti azikhala kunja, tamutulutseni akakhale kunja. Anesi anandiwuza kuti brother bwanji tidikire kaye. Ineyo sinalibe wokutitsidwa iyayi kuti kodi tidikirenso chani pamenepa. Ntchito zake munthu uyu zikuchita kuonetsa kunena kuti wachira. Tsono zitatero ife tidayambapo utumiki wathu, tidamona munthu yemwe uja amene uja ndimati wachira uja akuola zinyalala muwilibala bwinobwino, kumanyamula ndi shovelo bwinobwino, nkumayika muwilibala, nkumatidutsa, nkulowa nazo mu kolido, nkupita mu ofesi ya matroni, nkukagudula zinyalala zimenezi. Tosefe timangoona kenaka anesi aja tsopano anabwera nkundiyang'ana kuti brother mmatijani, mmatitu munthu yutu wachira, koma taonani zimene akupanga. Amachotsa zinyalala kunja nkumakataya mkati. Lero tatiyeni nafenso tisingesinge kunena kuti kodi timachotsa zinyalala kuti ndipo timakazika kuti. Mwina atu ambiri mwa ife zinyalala zathu timasesa kunja nkumazitaya mkati. Mwina atu ambiri mwa inu zinyalala zanu mmazichotsa kunja nkumazitaya mkati. Mwina atu ambiri mwa ife timalimbikira kukosa kunja, chonsecho mkati muli moyipa. Lero Ambuye Yesu ali pakalikiliki kulalikirapo pa zokhudza zakudya zoletsedwa ndi zololedwa. Koma tungakhale Ambuye Yesu ali pakalikiliki okhudza zakudya zimenezi, pali mawu amene akugwiritsidwa ntchito poyambirira penipeni. Mawu amenewa akunena kuti pambuyo pake Yesu adayitananso anthu aja. Mawu onena kuti pambuyo pake zikusenzera kunena kuti zimene Ambuye Yesu afuna ayambe kuphunzitsa zikutsagana ndi zimene amachita pambuyo. Ndipo pambuyo pake kumbukirani kunena kuti panali mtsutso umene amatsutsana ndi Afarisi komanso aphunzitsa malamulo. Lero Ambuye Yesu akupitiriza kulalika ngakhale akumana ndi confrontation, akumana ndi mavuto osiyanasiyana. Ndiye phunziro lina limene ife tikulipeza mu uthenga wathu wabwino wa lero ndionena kuti ngakhale moyo wathu uno, ngakhale mutumiki wanu, ngakhale mutumiki wanga, ngakhale moyo wanu wa banja tikumane ndi mavuto otani. Let us continue journeying. Tipitirize mautumiki athu, mupitirize mautumiki anu ngakhale mukumana ndi mavuto osiyanasiyana. Chifukwa pali mawu onena kuti dirty water does not stop plants from growing. So don't let negative words or opposition stop you from progressing. Kuti pamene ife tikumana ndi mavuto, si nthawi yonena kuti iyayi chifukwa kuti ndikumana ndi mavuto ndisiye. Ambuye Yesu pambuyo pokangana ndi Afarisi aja ndi aphunzitsa malamulo aja akupitirizabe utumiki wawo. Nafenso ngakhale tikumane ndi mavuto tidzipitiriza utumiki wathu. Pachichewa mawu amenewa tingathe kunena kuti wakuba samusira dimba. China chimene lero Ambuye Yesu akutiphunzitsa pofuna kuti tikoze moyo wa mkati mwathu. Pamene Ambuye Yesu akuwaphunzitsa akuyamba ndi kuwauza kuti mvetserani inu ndipo mvetsetsani bwino. Why do we listen? Why do you listen? And why do I listen when people are speaking? Tidamba tadzifunsa kofunso limenelo. Nchifukwa yani mumvetsera anthu ena akamalankhula? Do we listen to understand? Do you listen to understand? And do I listen to understand? Many of us today, we don't listen to understand. We listen to respond. Ambiri mwa ife lero timamvetsera osati kuti timvetsetse, koma timamvetsera ndi cholinga chakuti tiyankhepo. Ngati mabanja lero akulephereka, ngati anthu ena lero amati akamawadzudzula osamasinda, ndi chifukwa chonena kuti
samvetsera kuti amvetsetse, koma amamvetsera kuti mwina ayankhepo. Lero Ambuye Yesu akutiuza kunena kuti pamene ife tikumvetsera kuti timvetsetse, timakhala kuti tayambapo ulendo okoza mkati mwathu osati kunja kokha. Ayi. China chimene uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsa ndi kunena kuti Ambuye Yesu tsopano akuvomereza zakudya zimene zidali zoletsedwa, ponena kuti cholowa sichipitsa munthu koma chotuluka, chifukwa mu mtima mwa munthu ndimene muli guba, ndimene muli chigololo, ndimene muli sanje, ndimene muli kaduka. Lero Ambuye Yesu akuvomereza zakudya. Zakudya zimenezi akuzivomereza chifukwa cha Akhristu a Chiroma amene samamvetsa malamulo a Chiyuda okaniza zakudya zina. Lero sotu tili ndi malamulo oterowo, amene mpakana pano akuwamangabe Akhristu ena malo moti adzichita Chikhristu chawo momasuka mu mpingo chifukwa chati malamulo tokhala ngati ta zakudyati. Ndikangati kamene ife lero mwina anzathu alephera kuti amasuke kumphakati chifukwa cha malamulo amene tikuyika kumphakati. Pamene Ambuye Yesu akumasula Akhristu a Chiroma, tatiyeni tiyang'aneni kumphakati kwathu kuti Akhristu a Chiroma ndi ati amene tikuyenera kuti tamasule. Tatiyeni tiyang'aneni kukwaya kwathu kuti ndi Akhristu ati a Chiroma amene tikuyenera kuti tamasule. Tatiyeni tiyang'aneni kumagulu athu mu mpingo kuti ndi Akhristu ati a Chiroma amene tikuyenera kuti tamasule. Adakalipo to Akhristu a Chiroma mu mpingo wathu, adakalipo to Akhristu a Chiroma m'magulu mwathu, adakalipo to Akhristu a Chiroma miphakati mwathu. Ena atu lero kumphakati amalephera kunena kuti adzitumikira nawo modzipereka chifukwa cha malamulo ena amene kumphakati kuchaliko. Ayi amene tikaperekere mphatso ulendo uno tivale uniform yotereyi. Nkumasangadala uniform yodula, ncholinga chonena kuti anthu ena asatengepo mwayi. Tikudziwa kuti ndi ena amene ali osowa, koma tikulephera kunena kuti tiwatandize. Tawamanga Akhristu a Chiroma, tawamanga Akhristu, ndipo lero Ambuye Yesu akutiuza kuti we have to free those Roman Christians from the Jewish laws. Alipo anthu ena amene amalephera kuti alowe mabungwe mwachitsanzo CWO, kuti apite nawo ku msonkhano wa CWO kandi annual general meeting, kuli malamulo ambirimbiri, malamulo onena kuti mwina akuwamanga Akhristu a Chiroma alero. Akuti mande timavala ya nyenyezi, lachisanu ati mavala pepo, yachitatu timavala ya cathedral. Kodi ng'anga Akhristu amene ali osauka wakumudzi angathe kunena kuti ine ndipita nawo nkasonkhana nawo anzanga? Tili nawonso malamulo nafenso lero amene akuwamanga azimayi kuti alowe nawo mabungwe athuwo. Alipo otu lero anthu ena amene akulephera kunena kuti alowe nawo kwaya chifukwa mwezi wina uliwonse makwaya ali pakalikiliki kugula ma uniform atsopano. Kodi nanga iye amene sangathe kugula uniform atsopano akayimbira nawo bwanji Ambuye? We have to free the Roman Christians from the Jewish laws. Pamene Ambuye Yesu akuwamasula Akhristu a Chiroma, akutipemphanso kunena kuti nafenso m'mabungwe mwathumo, akukupemphani kuti nanunso m'miphakati mwanumo, akutipemphanso kunena kuti nafenso m'makwaya mwathumo tiyang'ane kuti ndi Akhristu ati a Chiroma amene akumangika lero chifukwa chati malamulo tosiyanasiyana. Be the source of freeing those Roman Christians, and have to be the source of freeing those Roman Christians today. Amen.